Twoje dziecko urodziło się na Wyspach, więc ma paszport UK, prawda? Otóż nie. W tym kraju nawet pałac Buckingham wydaje szybciej przepustki niż Home Office decyzję o obywatelstwie. W dzisiejszym odcinku opowiem Ci dokładnie, jak to wygląda. Zero ściemy, same konkrety. Zapraszam! W dzisiejszym odcinku opowiem Ci o czymś, co być może jest ważniejsze nawet od Twojego własnego paszportu UK, czyli o paszporcie dla Twojego dziecka. I tym razem nie będzie osobistych historii, a to z tej prostej przyczyny, że sam nie mam dzieci. Natomiast mam cierpliwość do czytania ze zrozumieniem stron gov.uk i postaram się opowiedzieć Ci w sposób prosty i zrozumiały najważniejsze zasady i wyjątki. Z góry zaznaczam, że nie są to porady, a jeśli Twoja indywidualna sytuacja jest nietypowa, zalecam Ci skontaktować się z licencjonowanym doradcą w tym zakresie. Jeśli to rozumiesz, zaczynamy! Wiele osób myśli, że jak dziecko urodziło się na Wyspach, to obywatelstwo i paszport dostaje automatycznie. To brzmi logicznie, prawda? Tylko że logika w systemie Home Office to rzadki gatunek. Tutaj nie ma znaczenia miejsce urodzenia, tylko status rodziców w momencie narodzin. Zasada jest taka, że jeśli przynajmniej jeden z rodziców ma obywatelstwo brytyjskie, settled status lub też indefinite leave to remain, wtedy dziecko dostaje obywatelstwo z automatu. I tak na przykład, jeśli mama ma status settled, a tata pre-settled, to dziecko już ma paszport i obywatelstwo w kieszeni. Natomiast jeśli żaden z rodziców nie ma statusu stałego pobytu w momencie narodzin, dziecko nie jest automatycznie Brytyjczykiem i musi przejść przez procedurę rejestracji, do której jeszcze wrócimy. To dosyć częsta sytuacja wśród rodzin, które przybyły do UK po Brexicie, myśląc, że narodziny na Wyspach załatwią sprawę. Niestety nie. Home Office widzi to zupełnie inaczej. Najprościej mówiąc, Twoje dziecko może mówić cockneyem, oglądać ulicę Sezamkową i wcinać chipsy z octem, ale w świetle brytyjskiego prawa nadal będzie traktowane jako non-British at birth. Takie są przepisy. Żadnych skrótów. A jeśli chcesz ogarnąć całą procedurę zdobywania brytyjskiego obywatelstwa i paszportu UK, wpadaj na moją playlistę pod tytułem Paszport UK 2025. Link zostawiam w opisie pod filmem, w przypiętym komentarzu oraz w prawym górnym rogu ekranu. Jeśli dziecko urodziło się w UK, ale w trakcie narodzin rodzice nie mieli ani obywatelstwa, ani też stałego pobytu, wtedy takie dziecko trzeba zarejestrować. Wniosek o rejestrację, czyli formularz MN1, składa się w tej sytuacji do Home Office, a nie HM Passport Office. To bardzo ważne, gdyż to Home Office wydaje decyzję o przyznaniu obywatelstwa, podczas gdy HM Passport Office jedynie wydaje dokument. Opłata za rejestrację to 1214 funtów. Tak, dobrze słyszysz. Trzeba wydać ponad 1000 funtów, zanim w ogóle zaczniesz myśleć o paszporcie. Do wniosku trzeba dołączyć też akt urodzenia dziecka, potwierdzenie statusu rodziców oraz dokumenty pobytowe. I co ważne, te dokumenty muszą być w oryginale. Home Office nie akceptuje skanów, bo lubi dotykać papier. Po złożeniu wniosku pozostaje już tylko czekać. Może to być parę tygodni, ale równie dobrze może to być parę miesięcy, czyli klasyczne brytyjskie tempo. Dopiero po zatwierdzeniu rejestracji możesz składać wniosek o wydanie paszportu UK dla dziecka. Jeśli zrobisz to odwrotnie, dostaniesz odmowę i stracisz pieniądze, dlatego też warto sprawdzić 2 razy, niż później płakać nad rozlanym mlekiem. Zanim przejdziemy dalej, krótka autopromocja. Jeśli chcesz poprawić swój angielski lub też przygotowujesz się do egzaminu GESE i chcesz wiedzieć, czy dasz sobie radę, zapraszam Cię na bezpłatną próbną lekcję online ze mną. Mam dla Ciebie również darmową, przydatną checklistę, dzięki której sprawdzisz, czy też już możesz starać się o obywatelstwo brytyjskie i paszport UK. Oba linki znajdziesz w opisie pod filmem oraz w przypiętym komentarzu. A jeśli uważasz ten film za fajny, wartościowy i pomocny, koniecznie daj łapę w górę, a także kliknij w suba oraz w dzwoneczek. Dla Ciebie to tylko 3 kliki myszką, a dla YouTube'a to wyraźny sygnał, że ten film należy pokazać kolejnym widzom. Z góry dziękuję, a my lecimy dalej. W przypadku dzieci urodzonych poza UK, tutaj obowiązuje prosta zasada, mianowicie liczy się status rodziców. Czyli jeśli w trakcie narodzin przynajmniej jeden z rodziców posiadał paszport UK, to dziecko automatycznie staje się obywatelem. To tak zwane citizenship by descent. Innymi słowy, dziecko może się urodzić w Polsce, w Irlandii czy gdziekolwiek indziej na świecie, ale jeśli mama lub tata mają już w kieszeni paszport UK, wtedy Home Office mówi:
Welcome, little Brit. A przy okazji, jeśli twoje dziecko urodziło się w Irlandii, a ty jako rodzic masz paszport irlandzki, sprawa może wyglądać zupełnie inaczej i w wielu przypadkach paszport brytyjski nie jest wam obydwu do niczego potrzebny. Więcej na ten temat mówię w osobnym filmie na temat Irlandii, który też jest częścią playlisty Paszport UK 2025, ale w razie czego zostawiam linka w opisie pod tym filmem, w przypiętym komentarzu oraz w prawym górnym rogu ekranu. A wracając do poprzedniego wątku, jeśli dziecko urodzi się za granicą, a rodzice nie mają obywatelstwa, wtedy wchodzi w grę formularz MN1 i rejestracja, czyli ten sam proces, co w przypadku dziecka urodzonego w UK bez statusu rodziców. Można zatem powiedzieć, że nawet brytyjskość ma swoją cenę i to całkiem niemałą. Zdarza się, że rodzic otrzymuje brytyjskie obywatelstwo już po narodzinach dziecka. Wtedy sprawa robi się bardziej skomplikowana i zazwyczaj wymaga indywidualnej analizy. Natomiast ogólna zasada jest taka, że obywatel zawsze może przekazać obywatelstwo dziecku, natomiast posiadacz statusu jeszcze nie. Podsumowując, miejsce urodzenia nie ma znaczenia, tylko status rodziców. I tak przykładowo możesz być dzieckiem Brytyjczyka z Krakowa bądź też z Limy i mieć obywatelstwo, a możesz być też dzieckiem Polaków bądź też Peruwiańczyków urodzonym w Londynie i nie mieć paszportu. Być może trochę to dziwne, ale idealnie pasuje do brytyjskiej logiki. Paszport UK to nagroda na końcu drogi. Najpierw trzeba zdobyć brytyjskie obywatelstwo dla dziecka przez odpowiedni status rodziców, ewentualnie przez rejestrację. Dopiero potem składa się wniosek do HM Passport Office, a nie do Home Office. Wniosek można złożyć online poprzez stronę gov.uk lub też pocztą. Online opłata wynosi 53,5 funta, pocztą 64 funty. Do wniosku należy dołączyć zdjęcie w stylu off-white, czyli żadnego uśmiechu, żadnych emocji i żadnych cieni. Inaczej mówiąc, trzeba wyglądać jak człowiek, który spędził co najmniej godzinę w kolejce w urzędzie, a zwłaszcza z bobaskiem, to różnie z tym bywa. Jeśli chodzi o czas oczekiwania, to może być od 3 do 10 tygodni, choć latem ten czas może się wydłużyć. I bardzo ważne, nie składaj wniosku o paszport, zanim nie uzyskasz obywatelstwa. W przeciwnym razie zostaniesz potraktowany jak pasażer na lotnisku, który chce już iść do bramki, a jeszcze się nie odprawił. Innymi słowy, najpierw ogarnij obywatelstwo, a potem zajmij się wnioskiem o paszport. Pierwszy błąd to przekonanie, że narodziny na Wyspach równa się obywatelstwo brytyjskie, a w rzeczywistości decyduje nie miejsce urodzenia, tylko status rodziców w momencie narodzin dziecka. Drugi błąd to składanie wniosku o paszport, zanim dziecko dostanie obywatelstwo. W tej sytuacji odmowa i strata pieniędzy są więcej niż pewne. Błąd trzeci to dokumenty. Musisz dostarczyć oryginały, bo kopie i skany Home Office traktuje jak memy z internetu. A w razie wątpliwości polecam sprawdzić listę wymaganych dokumentów na gov.uk i nie kombinować. A na koniec mała osobista wskazówka, mianowicie uzbrój się w cierpliwość, ponieważ nawet idealnie wypełniony wniosek musi trochę potrwać. Nie ma zatem sensu dzwonić czy pisać maile do nich co 2 dni z pytaniem czy już, bo w tym kraju czas płynie według kalendarza Home Office, a to jest osobna strefa czasowa. PS. Zdaję sobie doskonale sprawę, że niektóre rzeczy słyszysz już po raz kolejny w tym samym filmie, ale ja to widzę tak. Lepiej, żebym to ja 10 razy powtarzał to samo w jednym filmie, niż żebyś ty zrobił jeden błąd, a potem płacił podwójnie, o twoim czasie i nerwach już nie wspominając. Rozumiemy się? Podsumowując, paszport UK dla dziecka to nie prezent, tylko efekt cierpliwości i papierologii. Wszystko zależy od statusu rodziców, kolejności działań i odrobiny spokoju, czyli najpierw obywatelstwo, a potem paszport. Żadnych skrótów. A ponieważ zasady mogą się zmieniać szybciej niż premierzy na Downing Street, polecam Ci zawsze sprawdzać aktualne informacje na stronie internetowej gov.uk. W tym miejscu przypominam Ci o moich prezentach dla Ciebie, czyli próbnej lekcji online oraz praktycznej checkliście. Linki znajdziesz w opisie pod tym filmem oraz w przypiętym komentarzu. A jeśli chcesz mieć pełny obraz drogi do brytyjskiego obywatelstwa oraz paszportu UK, wpadaj na moją playlistę pod tytułem Paszport UK 2025. Link umieściłem w opisie pod tym filmem, w przypiętym komentarzu oraz w prawym górnym rogu ekranu.
Last not least, jeśli ten film był dla Ciebie fajny, wartościowy i pomocny, koniecznie napisz jakiś komentarz, daj łapę w górę, a także kliknij w suba i w dzwoneczek. A jeśli Twoje dziecko ma już paszport UK, to gratulacje. Teraz jesteście bardziej settled niż Westminster w poniedziałek rano. Dzięki wielkie za oglądanie do końca. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia wkrótce. Cheers!